Mintgin da nus ei schon ius inaga a trar in tunnel, denton el bia fans gie gnanc cass. Ins va dad ina rusna anen, vegn da tschella ano e bien soi. Mo has saviu ch'i drova in'entira massa per che nus savein insumma ir tras in tunnel? Perquei lein nus saver co funcziuna in tunnel insumma e tgei drovi per saver segir entrar el. Ed jeu hai fatg giu cun ina persuna che passenta bia temps en tunnels, numnadamein cul Sandro. Saluti Sandro. Ciao Giancarlo. Da co meins oz gest al tunnel da Flem e tgei forsa impurtont avon che nus mein viaden? Il tunnel da Flem è fitg bain biagià per l'assicuranza. E avant che nus giain aint per mussar a te tot, dun a te il gilet orange, perche chi es bun visibel per tuot ils oters. Vesta orangia. Wie precis. Vesa sira o no bain per mei? Che vei betg bain per te? Ha? Lu meins gest veden. Das ist vedein. Cun auto meinsa el tunnel da Flem che vegnius aviarts el 2007. Viaden el tunnel coi emprem in tec pli clars per ch'els ei senza disar e che vegn lu pli pli stirs. Gie, è lubiu cheu semplamein tener ir per ca? Na, che è betg in parcadi public, che è angal per il cas d'emergenza e per nus ussa per far dus tres tests. E tge che mera cu ins vegn de auto. Sandro, è brutal da daul en cheu e quei adina schön. Che è adina uscheia. Qua è nus etten in Salv, ci ha in bler traffic. E quel staziun adina. Cun ina tala canera avess jeu buc quintau en quei tunnel. In schurmetg d'udida fagess bein cun tut quels autos e camiuns. Nus essan cheu miez el tunnel da Flem. Tgei ei insomma il pli impurtont en in tunnel? Igl automobilist è la veia il pli principal, quella co be bleras stirpas. Mabain fitg principal è er che nus vain la glisch, perche nus visain l'un l'oter. Ed er las cameras che nus van aint il tunnel, quellas dovan er glisch per perser ils maletgs. Lu quella isch che el tunnel ins vesa propi massa cazzolas, se adina medem clar en in tunnel. Na, io betg adina medem cler. En in cas d'urgenza va el pli cler, perche ins veglia in l'oter e chi vesa er er ein la polizia o ils pompiers, chi quels han er da plei glisch per saver luvrar. Ad eis è schon sedumandaus tge ch'ei davos la differenta escha el tunnel. Igl ei bia dapli che mo in biigel nua che autos van atras. Nus eschan qua ant la centrala da mez dil tunnel da Flem e qua vainsa dus gronds ventilators ch'els teiran our la aria our dil tunnel. Quella aria è aint gas dils vehichels e er ün mec da blera polvra. Per chi'l resta bun visibel aint il tunnel teiran i quels dus our quella aria tschuffa e zoflan quella our il cantun sur il chamin our. E quei tgamin ei perfin da veser sul vitg da Flem. Aria frestga ei fetg impurtont en in tunnel. Ei dat differents ventilaturs che procuran per aria frestga e che miran ch'il fem va ord il tunnel sche brigia. Cheu vesis ei propi la dimensiun da quels ventilaturs. Eis lu aschia che mintga tunnel ha ventilaturs? Na be tuts, igl è dependent dalla lunghezza. Ils tunnels chi èn pli curt, chi seicen metters dovran ins ventilators. Co at Crap Flem vainsa quel? Il proxim Prau Pulté è pli curt, allez han ins ventilators. En sco ina stanza plein tecnica anfl'ins era bia nuvs e cabels che mo ils experts capeschan. Mo en in tunnel ei buc mo l'aria e la glisch impurtonta. Nascha dat per exempel in accident, ston ins esser clamar per agid. Mintga 150 meters datti perquei schon ina cabina cheu. Quei ei sc'ina cabina da telefon. Oz cheu statti scret grond SOS, ina scaffa orangia, schon che fetg impurtont. Ja, che è fetg important, ch'ins ho da clamar agid, co sto ch'el ir spert. Co in telefon, quel è collià cun la centrala. Ah, ti sdruclas il battun, allora suvenza una risposta. Vuoi da fare il test? Fai qua? Ja, fa. Un provi. Speronza vegni bien. Betriebsleitzentrala Mingiardi? Gie, el Giancarlo Candinas el tunnel da Flem. Buondì, tge è capità? Jau hai mo schmaccau il nuv per far ina ga in test. Ok, que non es uschè bun sche tü schmachas il pom be per provar oura cha'l pom es be per cas urgiaints. Al meglder es bod cha tü vegns ün'ota speravia a Tusan e lura possi muossar a tai chi chi capita, sche tü schmachas il pom. Oi bien. A tochen che nus mein direcziun Tuseun, maroins e da co chi drovan insomma tunnels. Ti has segir era schon fatg pli liungs viadis cun tia famiglia cun auto ed ius sin vias plein carauns, per exempel sin vias sur in pass. Quellas san far schliet ed i va aschi ditg. Bia meglier va quei cun in tunnel. Ti sas untgir cuolms, aber valladas, lags ni entirs vitgs. In tunnel tras in cuolm ei buc mo pli spert, mobein er pli segir. Els autos ston buc ir vias teissas cun carauns stretgs. Surtut egl unviern sei da bia neiv sin las vias dad in pass. Mintgaton datti schizun lavinas che bloccheschan las vias. En in tunnel sei egl entir onn schetg, buna glisch e segir. Era sche baghegiar in tunnel fa canera e drova bia daners, sa el esser in schurmetg per la natira. Els animals vegnan buc disturbai da canera e tuffien, sch'il traffic vegn manaus tras ina via sutterrana. Els carstgauns en vitgs e marcaus han aschia ruaus dal traffic. La fin finala datti lu era dapli plaz per casas, scolas ni plazzas da giug. Tunnels gidan da viagiar pli spert e segir, surtut el Grischun cun nossas massa cuolms e valladas. Mo da temps a temps vali la peina da far in viadi sul cuolm e guder nossa biala natira. Quei ei il liug nua che nus vein telefonau avon, la centrala da traffic a Tuseun. Cheu vegnan fetg bia tunnels el Grischun controllai, era il tunnel da Flem. Ed igl um che tegn cheu la survesta ei il Jon. Salut Jon. Ciao Giancarlo. Ti has detg avon il telefon ch'ins duess buc duvrar cul telefon da SOS mo sco giugs. Cu has lu duvrau il telefon? Quel SOS es veramaing pensà per cas urgiaints, schi dà ün accidaint, schi dà ün fö int il tunnel o x ün problem. Ma al meglder es bod cha tü vegns svelt in allura possa muossar a tai sco cha no lavurain quia. Perfect. Jeu vesel cheu treis moniturs cun numerusas cameras. Tgei ei quei propi tut? Also no vain quia Culs treis moniturs survagliain nus 60 tunnels. No pudain cler ora ver ses tschient cameras cha no pudain metter sü süls moniturs. In quel cas sco che tü has schmachà il pom, va il telefon in cas normal per la pulizia, ma no pudain eir tour giò qui il telefon, sco che no vain fat hoz cun tai. No sustgnain la pulizia ed ils pumpiers per ch'ella giüd sia uschè svelt sco pussibel sül lö. E cun sis tschient cameras vesi segir esser chi va memia spert. No vezzain sch'inchün va extrem memia spert, ma no nu masürain, questa es roba da la pulizia. Per mussar tge che capeta sche dat in accident cun fem e fiug en in tunnel han els a Tuseun quei model. Il Sandro declara quel a nus. Nus vein qua igl auto, chi fa fem. Il fem va a Ils sensurs da fem s'accorgen, chi è betg en urden. Ed allura degl tunnel he Nus stuein far insatgei. Ed allura vala aint la ventilaziun, derva si quella clappa, ils ventilaturs entscheivan ad ir e zuflan or il fem aint il conturn. Ed aschi spert che dat fem en in tunnel fai dapertut che zola. Quei munta scappar aschi spert sco pusseivel. Gest quei fagein ei a Flem. Nus mein atras la sortida d'urgenza, quei ei ina verda. Boah. No essens co exact, Sandro? Nus eschan qua aint la galleria da siertad. A cheu vegn ins propi, sch'ins ha da scappar en in cas d'urgenza. Ja. Qua es nos salv, qua vainsa noss'aria fres-cha e savain passager pacific or oravant. E per ti muossa schon in quella direcziun che sei scrit si 1471 meters tochen ch'ins ei ord il tunnel. Ja, ja, una bella spassageda. Hallo meinsa. Aha. In pèr minutas pli tard essens viadon. Oh, quei è schon stier. Il tunnel cun la liegia artificiala ambledi il temp. Ossa nus ein far quei test oz. Tge fa sch'ins ha in cas d'urgenza? Consigliers ein tunnel en general? In general è il tunnel fitg seir. Il dat bler pli paucs accidaints aint il tunnel che or da fora. Ed oz suenter in di en in tunnel savein è tge ch'i drova per ch'in tunnel funcziuna. In tunnel ei bia dapli che mo in bischel. In tunnel ei zatgei cumplex cun ischs, ventilaturs, signalisaziuns ed è cun in tunnel da segirtad. Survigilaus di e notg e schoia che ti sas ir segir atras el. Engraziel fetg Sandro per quella investa en in mund propi fetg fetg interessant, in mund zuppau. A vus a casa, mai segir. Tschüss, ciao ciao. Hey, Giancarlo! Yeah? Il Chile! Oh! El drova enavos. Grazie fitg. Ciao ciao! Ciao! Ed en cas has saviu che en media va mintga di 10 autos atras il tunnel da Flem.